Wielokrotnie jeden z procesów, o którym rozmawialiśmy bardzo niedawno. Dlaczego kichasz? Gdzie energia trafia bezpośrednio z nosa, gdzie przychodzi. A jaką szybszą reakcję można uzyskać? Niektórzy teolodzy to zrozumieli, ale kiedy idziesz do lekarzy, a oni próbują ci wytłumaczyć wszystko od działania nerwów. Jak to się dzieje, że nagle zatrzymujesz i mówisz nie? Coś powstrzymuje cię przed zrobieniem czegoś. Jak to się dzieje, że znikąd zaczynasz coś robić, co jest przeciwieństwem tego, co zrobiłeś w swoim życiu, ponieważ dusza podjęła własną decyzję, abyś to zobaczył. Musisz to zrozumieć, a następnie rozwinąć. A potem zrozumiesz, który z nich pochodzi z emocji fizyczności, a który z emocji duszy. I stopniowo zostawiasz wszystko wymiarowi duszy. Wszystko wymiarowi duszy. I przechodzisz przez testowanie i testowanie. I my przechodzimy przez ten sam proces. I wtedy rozumiecie, jak dusze działają, jak rzeczy przychodzą. Wielokrotnie jeden z procesów, o którym rozmawialiśmy bardzo niedawno.